Clolin Araje Sampri Ciciti Nemekrikili Ave Cloklar Ciklolong So Atur Doti Ne Kavulu Thek Dam Long Le Bonta Ruviki Jang Ahut Timon Lapet Herai Donapu Ne Kapere Laki Ni Inutvet Kidohai He Apollo Nang Le Do Sonte Kang Hon Nang Kopi Ajoy Nisi Ni Pan Luti Ebeng Nang Utekan Kokma Ni Thang Tatichin Hela Itu Panghini Akang Hon Aseme Kedeng Bucirap Vek Nang Pu Bonta Pini Arani Nang Lepan Clolin Araji Nang Jong Dek Lo Nekai Lapet Nekite Laan Vet Loma Nang Kipiji Nang Le Kicok Ci Kali Lapet Nele Kicok Ci Kali Rupa Bang Ekar Wotun Ajoy Ne Ben Itum Akang Hon Asimi Deng Nak Pumang Kang Hon Rahnam Akang Hon Ben Itumapan Anisi Itang Beg Ji Kang Hon Lasi Putot Itum Aser Ahem Tun Along Nang Wang Tujima Kang Hon Ne kai ke ajo anar lota negeri ipum pum pensi loti nang culandi nang pan lasi itu masumar apan cemata pen putot itu aser ayam tunalok dopamina kanghon vang noi kanghon Ni kai ke ta lutina jong di ji na pa